So ŋa̱c jɛ ruac mɛ ca yɛ nhɔk la ɣöö kuɛ ni kua report ɛ kɛn. Ɛnɔ. Ɛn bia report ɛn cä thuŋ lat. Pen kuäär ja̱ny ruac, ja̱ny yac pen ɛ jɛ ruac. Ɛ mɛm cak dee duthin. Bakɛ jueerkun diaal lat. Tëë tuɔɔk rɛy lɔɔkä ɛ ɣän ram kɛn mi te thi̱n. 94 ɛ yɛn kɛ gaar ɛ yɛn kɛ dhubat. La gaar lɔɔkä tëë kä SPLA. Ɛn ɛ dee yɛn kɛ gat ga̱a̱c ram kɛn rɛydiɛn. Wä jɛn ɛ la ruac kɛ gat Macar. Ɛ jɛn ɛ yɛn ma girgir kä yɛn Taban. Ɛnɔ. Kä yɛn Kuɔny War. Kä yɛn Johnson Gony. Kä yɛn Gua̱n Nyawudä. Ɛ jɛn ɛ kual wä naŋ kɛ kɛ bakɛ kul wä, ba wä näk kä Jubɛ. Jɛn ɛ kul wä kɛ kɛ nyuun. Kɛ cap ŋa, kɛ cap ŋa, kɛ cap gat a ga̱a̱c ni riek kä mɛ kä gat ga̱a̱c ni riek ben. Känɛ ben kä movement. Thilɛ lɔwri dhubat ya yɛn. Tämɛ jɛn nyɔk ɛ nyiök. Tämɛ nyɔk ɛ jɛ loc kä ɣal. Bi ɣal ɛ nyɔk liec yɛ mɛ ci gat ben tuɔ̱ŋ li̱wɛ. Jɛn the same ɛ lät ɛmɛ bi kɔam piny piɛc li̱w, kä li̱w Manyäl, kä li̱w Pɔpɔl, kä li̱w Wur Yal Nyanjur. Jɛn yɛ gar diaal bi nä. Na ɣal bin wi̱c car. Näk ɛŋu? Nath Lul Col näk ɛŋu? Ɛ ɣath pial ɛmɛ kuɛl ɛ bi ŋɔ̱ŋ na wal ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ näk ɛ nak kɛ jɛ cäŋ ɛ dan. Mëë wä riɛk ɛ gua̱n ŋɛ wutdä. Mi thiɛ mec kɛlɛ kɛ raan. Cikɛ ca guɛŋ gargar. Ciɛ jɛn ɛ akä pa̱r wei. Ɛ jɛn ɛ cu nɛy ti raan ti bi ti jɛn ŋuan bi näk kä Panyaŋ. Bä jɔɔk ga̱a̱c kɛnɛ Mabor. Kɛ Gatkuɔk ni Bol, ba rɔ bi näk. Cikɛ capkɛ. I̱ tɛkɛ development mi naŋ kɛ jalath, mi kä ŋäc yɛ yieth na kɛ jalath. I̱ ɣän ɛ governor. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ wä jiäk bɛ kuɛl wä jiäk ba wa kuäär mi tämɛ rɛl wäthɛl. Ɛŋu yɛ lät kä gaat lɔɔkä mɔ? A raan rɔ lar ɣöö caŋ lät kä nɛmɛ Riɛk Ga̱a̱c. Na bia ya ka̱a̱ŋɛ. Bia wee i̱ thuɔ̱k. Dee in bo̱o̱rɛ bɛ bi naŋ kä Bor, ca wä gaŋni kɛ Bor wuni. Kɛ ɣöö ŋäc ti mɛ la̱t. I̱ ci Lɔw bir buɔ̱m. Thok dee jiɔni yɛ Gatga̱a̱c wuni cia näkdan. Ɛnɔ. Cɛ te kä puɔth a lat ɛ Ŋundɛŋ. Mi tɛk kɛ ciɛ ti gat diaŋ ni kɔ ki gat gan diaŋ ni ba puɔth. Ciɛ cɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö mi tɛk thi̱n ma yɛ dee nɛn ni na. No̱o̱ŋ ɛmɛ kɛ ɣöö bi Lɔw rɔ bi nä. Ɛ cɛ no̱o̱ŋ ni development. Ɛ pa di̱ŋ ŋu ka̱n ni no̱o̱ŋ bɛ lɔ. Bɛ lä nak kuɛn ɛ däk jɛn naŋ ɛ wanɛ. I̱ kuɛ i̱ bɛ bi jiɔn nan a ba i̱ ba yɛ moc bɛ lä kä ba yɛ moc walɛ ŋu ka̱n ŋun kɛn i̱ walɛ. Kɛn diaal ciɛ can wen kɛ ciɛ man nyaŋ rɛw. Man nyaŋ mur kɛn nyaŋ car kɛ ciɛ can cay. Nyɛ puɔt can man nyaŋ kɛ rɛw. Ciɛ bol ɛ thi̱n kɛ ciɛ wan jaŋ kɛ ciɛ cuŋ. Wan jaŋ wä kɛnɛ bol nyɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ thia̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. La gua̱n ni cieŋ mi te raan ciɛ nyaak rial. Cikɛ pa̱a̱r yit kɛ buɔ̱ny pa̱a̱m cikɛ dee dɛp. La thia̱ŋ ni ɣöö tëëk kɛ tëëk kɛ maar nyaak kiri cop. Tëë luaŋ mi kualɛ cɛ nhiam dɔaarɛ kɛn. Ɛn cä lat ni ɣöö nɛ jɛn ɛ kumɛ dee cä lɛt. But na ɛ cap cä mislead. Ɛ cap cä käc kac. Ɛ bi na rɔ guic kɛ rɔɔc ɛ tɛkɛ jɛ jɔak kɛ ji̱ mac. I̱ ti ca mac kä tëë ni̱n ni. Kä tëë kɛ kumɛ. Ɛŋu mɛ kɛn kɛ ka̱m kɔn ti diɛn ɛ ji̱ mac. Mɛ kuɛl ɛ bi ka̱m kɔn ti ni rɛy kööri. Ciɛ duer ɛ ɣöö dee kɔn ti dee kɛ ŋun. Ɛ ɣöö ŋun ɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mac ɛn lɔw. Ɣöö ŋun ɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mac ɛn. La ɣöö kuth ɛn naath. Täämɛ la kua̱r report, jany ɣän cä i̱ bi lɛ nyɔk ciöt ni lo̱k ruacdu. Ciɛ lo̱k ruacdä. Yɛn ya thar lɛ ŋa̱c. Yɛn. Kɛ ɣöö ca ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nyin kiɛn ti bakɛ liŋ. Thilɛ mi la̱tkɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ma ya nɛn lɔw ɛ lɔw. Thilɛ mi cɛ nöŋ rɛy lɔkä mi dɔ̱ŋ ba mi cɛ nöŋ rɛy gan bal. Ba ŋa̱c ɣöö ka̱ŋ ka bal mëë ca kä da̱a̱kä cu mɛ gɔaa mëë yuɛ tuɔɔk inɛ yuɛ tuɔɔk inɛ. Gurup ëë wä kä Padi̱ŋ ɛ jɛn ɛ ci gat rɔ̱ cuɔ̱c kuɔc Buɔr ɛ bä. Gurup mi nhɔrä rɔɔdɛ kä rɔaadɛ. Gurup in la turɛ yɛn nhɔk ni wä mi̱thkɛ la wä kɛn kɛ wä opportunist. Mi̱thkɛ kam ni na guäc na täri kɛ jɛn ba ŋɔa jɛ kɛn thi̱n. Ɣöö duŋ ti ŋa̱c yɛ ɣöö täk ɣɔw kɛ mi yual i̱ ŋa̱t ɛ kɛ täk ɣɔw election ɛ te cap kɛ authority. Ɛ ca appoint na tɛn ɛ ya dee kuany. Tɛn ku welcome ni na. Ala ɣöö ɛ opportunity kä kɛ kɛ ɣöö ba na kulɛ da̱a̱k. Bi wul mi̱th kam ni na. So ɛn bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ca mi̱th ca report. Ɛn ba ku kap cuɔ̱ŋ amäth, ba na wä guäläni. Ɛn. Ka cieny a kɛ lat kɛ wecdan jɔc kɛ kä Jinub Sudan lät kiɛn a thi̱n. Män tɛmɛ ni cäŋ ci raan tɛn niɛn. Muɔ̱ɔ̱n ni cɔl luk cɔl ruac cɛ distur gɔr cɛ kui̱rɛ gɔaa cɛ pany kui̱dan. Victoria Gai Kok Thiaŋ jɛn mëëdan cɛ Jinub ruac a gɔaa cu lät kɛ cuɔ̱ŋ. Dee a ruac a gɔaa di ruac ɛmɛ ciɛ ruac mɛ thuɔɔk dee a ruac a gɔaa dee kɛ yɛ ruac jiäk. Ruacɛ jɛ nhɔk jɛ lath ɛ tëë lätdɛ. Cakɛ nhɔk ɛ Jinubni. Ɣöö mi nhɔakɛ kɛn tëë lätdɛ, tëë lätdɛ. Ca wec dee lät da̱a̱k. Tɛkɛ car mi yal ɛn wi̱c jiɛn ɣä Makal wiɛ ben Bor ya lät ɛ Gargar. Cäŋɛ ya kuany la raan kä paŋ ŋa̱t ɛ, kä thi̱n da̱ŋ jɛ nan rɛw wi̱i̱ diɔ̱k. Ciɛ jɛ nan diɔ̱k wi̱i̱ jɛ rɛw. Ciɛ jɛ nan wä la̱t ni Barkɛ Dhɛl duel walɛ. Cäŋ ni köpɛ yɛ no̱ŋ generator. Tëë tɔt ɛ bɛ lat kɛ ɣöö bi, lat kɛ ɣöö bi jɛ lath ben. I̱ bi jɛ lath path, i̱ bi jɛ lath win. Lɔ̱ŋ Garga̱a̱ ɛ opportunity nhɔk ni mi jäk kärɔadɛ. Ɛ Jinub ɛ kuɛn nan ɛ bi cieŋ jiäk thi̱n ɛ. Ɛ jɛn Jinub ɛ jɛn a tekɛ jɛ lath. Ca nyan bä kɛ ɣöö guɔ̱c ɛ cop ma cɛ thiek kɛ president. Kä tɛkɛ rac ɣöö dee ya president. Luny jɔk bɛ bi nyɔn ni lɔw kɛ däk, bɛ ti ji̱ duɔth kä li̱w, bɛ kɛ bi nyɔn näk. No̱ŋɛ ni kä mec, muc ɣöö no̱ŋɛ ni kä, ɣöö bɛ no̱ŋ ni kä development. Ciɛ mëë kɔn cop kä Padi̱ŋ, ɛ PKM. Kä cäŋ ɛ ca lɔw däk ɛ nyan di, cɛ mëë yɛ no̱ŋ ji̱ köpɛ. Ɛ ba kɔ̱kiɛn wä luɔc jɔw. Mëë ca pi̱eer pɛy. Ko̱r in di̱i̱t. Ni ɛ jɛn cɛ guel ɛn Garga̱a̱. Cuɛ kula luk jɔak ɛ kualɛ lo̱k, ɛ jɛn ɛ cu bi guel. Mëë ci lɔk wee wäkɛ, ciɛ Riek Machar ɛmɛ wä. Wekɛ päth in dee duaar yɛn i̱ ba na kuɛth. Kä nakɛ lɔk ya na kuɛth. Tɛmɛ no̱o̱ŋ Garga̱a̱ ni kɛ mec ti ba bi näk rɔ kɛ lɔw ti ci duɔth tɔ. Muc ɣöö bɛ no̱o̱ŋ ni kɛ mec development. Mi ba ku lɛn ni wuröör cɛ thia̱k cɛ dee ŋa̱c ɣöö tɛkɛ mi gɔaa mi a te thi̱n kä wuröör. Yɛ tɛk mi te thi̱n kä wuröör. Ni ɛ lar UN puɔ̱rkɛ car yɛ kɛn ɛ anä pan. Ɛŋu känɛ kä muc dee mi gaŋɛ kä jɛn i̱ wa car lät ɛ jɛn. Kä ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ te a do̱r thi̱n mi yual i̱ Murle. Wuni yɛ lɔw lɛpɛ waŋdun. Mi yɛ la̱t kä nyi rɔl cia thuk nɛn, nɛn dan kɔn diaal, can nɛn kɛ jɛ kɔn diaal. Thil mi ba ka̱m kɔn ɛ Gatga̱a̱c mi la nieu nɔ thilɛ. Tɛm Gatga̱a̱c ca leny ɛ di̱n ɛ jɔk ca go̱r ca leny ɛ ŋa̱t ɛ. Ca leny ɛ Majuk. Kɛ ɣöö nhɔakɛ lɔw wä kɛn. Gatga̱a̱c bɛ näni lɔw. Bɛ kɛ ɣöö bi lɔw rɔ bi nä.